Yer, kamarad la vinn get mwa lakaz. Anfin, travay ansam, vinn get mwa lakaz. Demann mwa si mo bwar labier. Li konn ale, li pran labier nouvo. Pran labier, li pran labier la. Enn koz la. Anfin, mo fer pipi enn tigit, mo fer fatige enn tigit. Mo dir, nou pran labier, nou bwar enn sel ladan. Nou bwar enn sel. Demann mwa, ena bwar enn fo. Mo dir, mwa, be, bwar enn fo, me bwar enn pwason, kas karem, ti karem. Mo dir, mwa, mo pran pwason, mo kamarad. Apre, li pran pwason, mo kamarad, li dir mwa, li pou al pran gato bann zanfan la tou, enn sel kou. Mo dir, pa atann alor sa, me non, atann, li pou pran zanfan, pran gato, li pou al pran la mem, parski gato pou vini. Li pran pwason, mo vinn lakaz touzour, to get mwa, li dir mwa, we, korek, parski mo ena konfians ar li, parski enn fami, epi to dir mwa, to fami. Li vinn lakaz, vinn lakaz, mo pa trouv li. Mo la, bann la vini demann. Mo al lor sime, mo rod li. Mo al lor sime nek lao. Mo ale vini, ale vini, mo trouv li. Mo vinn lor sime, e ler mo kone mo garson desede la. Kan mo al laba, bann vini al pena laba, mo trouv mo garson inn transe. Inn transe lagorz. Mo garson tonbe, inn transe lagorz. Donk, ti kone kisannla exak? Wi. Li revini, misie la, li revini? Non, li sove, inn ale. Mo tifi, ki temwin, inn trouve, ki temwin kisannla inn fer. Mo tifi, li ti blese? Mo tifi blese, mo tifi lopital la. Ah, lopital. Kikenn ti gouye, li kapav ena pou touy enn zanfan. Te, gouye la. Wi. Li ena zanfan. Kalkile, tou dimoun ena soufer zanfan. E ki fer zafer kouma zafer enn zanfan, ki koup so likou. Se tou, enn zanfan ki abitie ek enn dimoun, manze, abitie riv bann fami, manze, tou kote sa, mama. Zordi, kouma zanfan so likou. E si mo tifi pa ti galope, ti kapav touy mo tifi si. Si mo tifi pa galope, pa ti konn nanye.